Bonjour à toutes et bonjour à tous. Nous allons ici découvrir un réglage, le réglage de balance des couleurs. Le but du réglage est de modifier les couleurs d'une image. Je me rends dans la palette calque, en bas, quatrième bouton, et je choisis le réglage de balance des couleurs. Apparaît dans la palette calque un calque de réglage, avec à gauche une icône symbolisant le réglage de balance de couleurs, et une vignette blanche correspondant à un masque de fusion qui pour l'instant n'est pas utilisé. Est apparu aussi le panneau de propriétés. On retrouve dans la partie haute la case ton, différents curseurs de couleurs et une case concernant la lumière de la photo. Commençons par le choix des tons. On a trois choix, soit on choisit les tons foncés, les tons moyens ou les tons clairs. En choisissant les tons foncés, on va donc modifier la couleur dans les tons foncés, à savoir tout ce qui est noir et sombre de l'image. En choisissant plutôt les tons clairs, on va donc modifier la couleur des tons clairs, à savoir tout ce qui est blanc et lumineux sur l'image, toutes les lumières et hautes lumières. En choisissant les tons moyens, on va donc modifier la couleur des tons moyens entre les tons foncés et les tons clairs. Je choisis un des trois tons. Si je prends ton foncé, vous allez voir en dessous apparaître des curseurs foncés. En choisissant le ton moyen, on aura des curseurs gris moyen. En choisissant ton clair, des curseurs ton clair. On a en dessous trois barres contenant des couleurs, avec à droite les trois couleurs primaires, le rouge, le vert et le bleu. Et à gauche, les trois couleurs secondaires, le cyan, le magenta et le jaune. Le but est de glisser le curseur ou à droite ou à gauche pour pouvoir ajouter ou enlever une de ces couleurs. Exemple, si j'appuie ici pour ton foncé et que je choisis par exemple le curseur rouge et cyan, je vais pouvoir, par exemple, en glissant mon curseur vers la droite, mettre du rouge dans tout ce qui est foncé et noir sur l'image, comme le pull ou encore l'arrière-plan. Et en glissant mon curseur vers la gauche, je vais plutôt ici ajouter du cyan, qui est un bleu clair. Et là, on voit que le pull et l'arrière-plan notamment, ou encore les cheveux, sont bleu clair, de couleur cyan. En réalité, en glissant mon curseur vers la gauche, je rajoute du cyan et en fait, je retranche du rouge. Et en glissant mon curseur vers la droite, je vais ajouter du rouge et donc retrancher, enlever du cyan. Le fait de glisser un curseur d'un côté fait qu'automatiquement, on retire la couleur de l'autre. Soit on déplace le curseur à gauche ou à droite, ou bien on passe à la case. Pour mettre plus de rouge sur l'image, curseur à droite, chiffre positif jusqu'à plus 100, et là l'image devient très rouge. Et pour ajouter du cyan sur la photo, je mets mon curseur vers la gauche ou dans la case jusqu'à moins 100. En remettant à 0, le réglage est annulé. Même chose pour le curseur magenta et vert. En glissant à droite, je rajoute du vert dans mes tons foncés. Et en glissant vers la gauche, je rajoute du magenta. On voit qu'en glissant vers la droite, l'image verdit au niveau des tons foncés. Et en glissant vers la gauche, l'image devient plus magenta, rouge, tirant vers le mauve. De nouveau, ou je passe par le curseur, ou je passe par la case. Troisième possibilité, troisième couleur, on peut également ajouter du bleu et du jaune. En glissant vers la droite, je rajoute du bleu et donc je retire du jaune. En glissant vers la gauche, je rajoute du jaune et je retire du bleu. Je fais donc la balance des couleurs. Le fait d'ajouter une couleur retire l'autre, celle qui est opposée. Le bleu est opposé au jaune, le vert opposé au magenta, le rouge est opposé au cyan. Il est possible de régler par ton une, deux ou trois couleurs. Exemple, je pourrais pour les tons foncés mettre un peu de rouge, un peu de magenta et un peu de jaune. Les trois couleurs s'additionnent. Dans les tons foncés, j'ai mis du rouge, du magenta et du jaune. Pour annuler mon test, un clic sur cette flèche courbée et je reviens à 0. Alors il est aussi possible de régler les tons moyens. Je choisis dans la case ton moyen et je peux ajouter du rouge à un ton moyen, du cyan,
idem pour le vert ou le magenta, le bleu et le jaune. De même pour les tons clairs, on peut également, pour les tons clairs, même chose, mettre plus de rouge, plus de cyan, du vert, du magenta, du bleu et du jaune. Chacun des tons peut avoir son propre réglage. Exemple, pour les tons foncés au hasard, je vais mettre du rouge. Puis, dans les tons moyens, par exemple, un peu de magenta. Et par exemple, ton clair, un peu de jaune. Et donc maintenant, chacun des tons a son propre réglage. Plus de rouge pour les tons foncés, plus de magenta pour les tons moyens et plus de jaune pour les tons clairs. Vous avez une case en bas à gauche pour conserver ou pas la lumière de l'image d'origine. Si vous cochez la case « La lumière de l'image d'origine est conservée » et souvent l'image est plus lumineuse et l'impact de la couleur est moins fort, le fait de décocher la case, on ne conserve pas la lumière de l'image d'origine et donc là souvent l'image est plus sombre et l'impact est plus fort. Voyons voir, on a bien en cochant la case une image plus lumineuse, je décoche, elle est bien plus sombre. Généralement la case est cochée pour conserver la lumière de l'image d'origine. Pour annuler le réglage, vous avez un petit bouton en forme de flèche courbée. En cliquant sur ce bouton, on revient à 0. Petit rappel, à ce stade, je règle tous les tons moyens ou tous les tons foncés ou tous les tons clairs de mon image. Pour faire un travail plus local, une possibilité consiste à faire une sélection. Je vais par exemple très rapidement ici sélectionner le visage avec l'outil sélection rapide, sans trop de précision, juste pour tester. Et maintenant, si je fais appel au réglage, palette calque en bas, 4e bouton, et que je prends le réglage de balance de couleur, on voit dans la palette calque le calque de réglage, avec toujours à gauche l'icône symbolisant le réglage de balance de couleur, et à droite le masque de fusion, avec du noir et du blanc. Le blanc correspond à la sélection et correspondra à mon réglage. Le noir correspond à la zone non sélectionnée et ce qui n'est pas réglé. Si maintenant je choisis un ton, exemple ton moyen, et que je règle le rouge, je vois que je n'ai un impact que dans ma sélection. Ici, ma sélection est devenue un masque de fusion. Je n'ai pas d'impact dans le pull ou dans l'arrière-plan. Une autre possibilité consiste à appliquer le calque de réglage. Au départ, celui-ci a un impact sur l'ensemble de l'image, mais pour le localiser, ce que je pourrais faire, c'est prendre mon pinceau avec comme couleur du noir. Pour cela, j'enfonce la lettre D sur mon clavier, D comme défaut, pour récupérer le noir et le blanc. Et si le blanc est au-dessus et le noir en dessous, grâce à la lettre X, j'inverse les couleurs. Je choisis mon pinceau avec une épaisseur de mon choix et une dureté de mon choix. Et avec mon pinceau noir, je peux gommer partout où je ne souhaite pas voir le réglage. Là, je vais gommer sur le visage, rapidement. Je teste. Et maintenant, le réglage fonctionne partout, sauf dans le visage. J'ai donc un travail local. Petit rappel concernant les calques de réglage par écrêtage. Je vais ici appliquer un calque de réglage au nouveau balance de couleur. Apparaît donc dans la palette calque mon calque de réglage. Je règle dans Propriétés. Et là, pour l'instant, j'ai un impact sur l'ensemble de l'image, à savoir sur la fleur qui est sur mon calque, ainsi que sur l'arrière-plan. Pour avoir un travail local, uniquement sur la fleur, je vais faire un écrêtage. Je vais faire en sorte que l'impact de mon réglage n'influence que le calque et son contenu. Pour cela, je me positionne entre le réglage et la fleur et je fais Alt et un clic. Alt plus clic. En faisant Alt plus clic, je fais donc un écrêtage. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'ici, mon réglage n'influence que le calque qui est en dessous de lui, le calque qui le précède. Ça veut dire qu'ici, on voit la petite flèche qui me montre que j'influence uniquement le calque avec la fleur. Pour preuve, le nom du calque est souligné. Si maintenant je règle dans Propriétés, je vois
que j'influence cette fois-ci la fleur et plus l'arrière-plan. Si je veux annuler mon écrêtage et de nouveau avoir un impact sur l'ensemble de la composition, à savoir sur la fleur et l'arrière-plan, je viens entre le réglage et mon calque et je fais Alt plus un clic, Alt plus clic pour annuler mon écrêtage. Et maintenant, de nouveau, j'influence l'ensemble de l'image. Vous pouvez également, pour rappel, venir dans Propriétés en bas à gauche et faire un clic sur l'icône en forme de carré avec une flèche pour appliquer l'écrêtage ou pour l'annuler. Le but est donc d'avoir un impact dans un seul calque et pas dans d'autres calques ou sur l'arrière-plan.